жазылар. Бүгін мен Кеннеди менеджем бұтырақлы Соли. Достым, сен жауапларымды епсіні тапарсың? Әбет тапарым. Сығыр не үшін ятам? Чүнгі сығыр отырмая бүлмей. Деве хуш отыны хуш деп айта білемін? Деве хуш лафетіне бүлмейді? Ешіл топ қара суға түшсе не олып? Сыланыр. Пенджере вехапу арасында не бар? Век елемесі. Насыл сауыттан бір шей ашап оламасын? А, бош сауыттан. Хапалы көрген не көрмек мүмкін? Түш көрмек. Құры отлары беш арифмен насыл сылдырмақ мүмкін? Печен сөзіні язмақ керек. Папи не үшін ялдан? О, ялдан! Бегенді біз әзіз достылар, көрішкенде! Менің адым әдем паша, қалпақ кесем, пек кереша. Татар блогерым мен, туған тілімнің огрек.